Purni Rung Reang. Khe ro, nini le, ro khokchimo rao kma kma nung samo dei khe, nang, Dalsoba ni bsing nini maithai rao mai ya rao. Ang khe, ro khe IPFT rao Gausoba khe tui tong, arpho aini maimarma khe nouh 2016 ni sing yo baihkhouhmo. Abo se Jio le khe phai ha. Jio khe phaimo no taoh krung ye mungha pho mai pho mai ya, sa pho sasi ya, rang saing ye ong khe rang bu chung bu ri mai ya ong khe, taoh krung no mungha pho khusta laphi kroi khe ong thanng ba ya abo no sa. Neta rao de nang no rang saing? Mane rang ri ya khe nang no nouh pho ri ya ar kau de? Secretary member brao sao na. Secretary pho de sasi? Secretary pho sasi. Secretary no le sning sning na? Sning ou. Ma mung? Hemendro Reang. Butui ni? Nepal tila ni sa mi. Nepal tila ni. Mane bung pho de rang saing? Secretary ong tong de beton? Saing ou, saing ba no ang bung bai malai ni hing ye uainoi tha ska. Thanngmo se bini bung khe broi kenoi lam pho. Abo no bini bihih bai se bihih tui bai bichar ong tong mi hing ye tarana biar nung ye lama wo achouh ye kahlaipai tong na khe abo bini bihih kta bai. Abo ong khe ang khe pherao ye uchih re phai ha. Abo ong khe uainoi thanng ha malai ya. Rang sai mi? Rang saimo mane ang bai le rang bai ya khe ong ya hing sa ou, asuh asuh hing pho sa ya. Mane 30-40 hajar? Ong pho tong, 30-40 hajar rao sai mi chala no koi bo khe sa tong khe ang le. Mane nung kau no 2 lakh ni kau ni nuhma ya khe bung no 40-50 hajar ri nai ar kau de. Secretary no. Are nung nai koi, abo chung bo no are khe sa tong, rang bai ya khe ong ya. Khe, member rao pho de sai, neta rao pho de sai? Member khe sao na koi, nung no le nouh le ri ya chung le, rang bai sara le are hing sa ou na. Mane rang ri ya khe nouh pho mai ya, beba poto pho mai ya. Khakchang, ma mung ai di? Purni Rung Reang.